Look, the squirrel over there too. Yeah. It's a red bird. ໂອ້ຍ ແມ່ຊູມໄດ້ສ່ຳນີ້. It's a red bird. ນົກນ້ອຍມາອາບນ້ຳ ຢູ່ອ່າງອາບນ້ຳອໍດີ. I don't think it can hear you. ຊູມໄດ້ສ່ຳນີ້ອີ່ຫຼີ.